Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Ndikulandireninso nonsenu pa programu yathu ya lero yati Yankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 27 September chaka cha 2023 ndipo la Mulungu la 25 mnyengo ya chaka. Tsiku ya lero mpingo uchita chaka chokumbukira Vincent de Paul woyera amene anali wansembe amene anayambisa chipani cha Mavicensian Fathers ndicho linga choti atandise anthu osauka. Ndipo anayambisanso chipani cha Sisters of Charity amene amagwira ntchito yaikulu yosamala makamaka anthu osauka pakati pathu. Vincent de Paul woyera amadziwika makamaka pa ntchito imene anagwira yosamala anthu ambiri mdende, ndipo pakuwasamala moyo wawo makamaka wauzimu kubweretsa chisangalalo. Ngakale anali mdende ambiri anaoneka osangalala. Mawu amodzi amene tingate kukumbukira kuchokera kwa woyera Vincent de Paul, nthawi ina anati kuti pamene mukupembera ndiye muli kupembera ku nyumba kwanu kapena pamene mulili, kenaka mumve kugogoda mwina wabwera kupemba chitandizo, siyani Mulungu pamenepo mukakomane ndi Mulungu. Leave God for God. Kutanthauza kuti inde mukupembera kwa Mulungu koma wabwera kukapemba chitandizo, Mulungu ali mwa iye. Mawu athu alero tipitiriza kuwerenga buku la Ezara mawu oyamba. Lero tiwerenga mutu 9 kuyambira ndime ya 5 kulekeza pa 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Mese Kulemeka a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo muthenga wabwino tiwerenga muthenga wa Luka mutu wa 9 kuyambira ndime yoyamba kulekeza pa 6. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Martin Kavisu a chipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ezara 9 kuyambira ndime 5 mpaka 9. Itakwana nthawi ya nsembe ya madzulo, ine Ezara ndidadzidzimuka mu mtima mwanga nkuyimirira. Zovala zanga zong'ambika zija zikali mthupi. Ndidagwada nkukweza manja anga kwa chauta Mulungu wanga. Ndipo ndidati, Inu Mulungu wanga, manyazi ndi chisoni zikundikanikitsa kukweza nkhope yanga kwa Inu Mulungu wanga. Chifukwa zoyipa zathu zakwera kopambana mitima yathu. Ndithu uchimo wathu wakwera mpaka kukafika kumwamba. Kuyambira nthawi ya makolo athu mpaka pano takhala tikuchimwa kwambiri. Chifukwa cha machimo athuwo, ifeyo pamodzi ndi mafumu athu ndi ansembe athu atipereka kwa mafumu a m'mayiko achikunja kuti atiphe pa nkhondo, atitengera ku ukapolo, atilanda zinthu ndiponso kuti atichititse manyazi kwambiri, monga momwe zilili masiku anomu.
koma tsono pakanthawi kochepa inu chauta Mulungu wathu mwaonetsa kukoma mtima kwanu, mwalola kuti ena mwa ife tipulumuke ku ukapolo ndi kulowa m'malo anu oyera. Mwatilimbitsa mtima ndi kutsitsimutsa kwa kanthawi mu ukapolo wathu. Inde ndife akapolo, komabe inu Mulungu wathu simunatisiye mu ukapolo. Mwationetsa chikondi chanu chosasinthika pamaso pa mafumu a ku Persia. Mwatitsitsimutsa kuti timange nyumba yanu, inu Mulungu wathu, pa mabwinja ake akale. Mwatichinjiriza m'dziko la Yudeya ndiponso mu Yerusalemu. Mawu a Ambuye. Tokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amtenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adayitana ophunzira ake 12 aja nawapasa ulamuliro ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa yonse ndi zochiritsira ntenda. Adawatuma kuti akalalike za ufumu wa Mulungu ndi kukachiritsa anthu odwala. Adawauza kuti musatenge kanthu pa ulendowu, musatenge ndodo kapena tumba la pa ulendo, kapena kamba kapena ndalama. Musakale ndi mikanjo iwiri, ndipo mukafikira ku nyumba kwina mukale nawo kumeneko mpaka itakwana nthawi yoti muchoke kumudziko. Ngati kumudzi kwina anthu sakulandirani, pochoka kumeneko musanse fumbi kumapazi kwanu. Limeneli likale chenjezo kwa iwowo. Ophunzira aja adapitadi adanka nalalika uthenga wabwino ku midzi yonse nikumachiritsa anthu ponseponse. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pamene tikuchita chaka chokumbukira Vincent de Paul woyera amene anapereka moyo wake kutumikira anthu osauka ndi osowa pakati pa anthu, lero tikuona Yesu muthenga wabwino akutuma ophunzira ake kuti akapitirize ntchito yofalitsa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu. Anena kale kuti Vincent de Paul amaziwika ndi mawu ake aja anati, when you are praying and you hear a knock of a beggar at your door, leave God for God. Kutanthauza kuti leave the God you are praying to for the God who is knocking at your door. That Christian charity is paramount. Kuti our prayer life should not substitute our Christian duty and obligation for charity. Mkristu sangakale mkristu wopembera koka koma osakuzidwa ndi anthu osowa ndi osauka pakati pa iwo. Lero Yesu akutuma ophunzira ake. Kumbukirani kuti wakala nawo pakanthawi, ndipo pamene akala nawo akala kuona ndi maso awo momwe Yesu akuchitira zinthu, momwe Yesu akuthandiza anthu, momwe Yesu akuchiritsa anthu, momwe Yesu akuphunzitsa, ndipo amva ndi makutu awo, akala kumva ndi makutu awo zimene Ambuye Yesu akuphunzitsa anthu, momwe akulangiza anthu, momwe akuunikira anthu, momwe akupanga encourage anthu za ufumu wa Mulungu. Ndiye kuti waphunzira zambiri.
Ndipo Ambuye Yesu pano afuna kuwatuma kuti akapitirize ntchito yakeyi imene akala kugwira. Ndipo tamva Uthenga Wabwino powatuma adawapatsa mphamvu ndi ulamuliro, mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa ndi zochiritsira ntenda zosiyanasiyana. Ambuye Yesu akuwatuma kuti akapitirize ntchito yokhazikitsa ufumu wa Mulungu pakati pa anthu. Masiku ano tikukhala mu nyengo ya social media, nyengo ya computer, internet, Facebook, WhatsApp ndi zipangizo zambiri zimene zimatithandiza kwambiri kufalitsa mauthenga osiyanasiyana. Ndipo mpindi zochepa amapezeka kuti nkhani zimata kufalikira mbali zonse pa dziko lapansi. Mwachitsanzo zimene tikuchita kapena tikulalika pano pa Tiyankhuleni Ambuye zikumveka kutali within a minute, ku South Africa, ena ku Mzuzu, ena ku Chikwawa, ena ku Kenya, ena ku Zambia, ndikwina within a short time. Koma titilingalire kapena tipange imagine za masiku amakezana, izizi kunalibe, njira inali imodzi yokha. Uthenga umafalitsidwa ndi liwu la pakamwa pokha. Ndi chifukwa chake Yesu anatumiza 12 aja madera osiyanasiyana ngati athandizi ake, ngati amitenga ake, kukala kamwa kake koma mulangulira. Ndipo kuti izi ziyende bwino, Ambuye Yesu anawapasa ngati malangizo kapena instructions, zinthu zimene ziyenera kuchitika, zinthu zimene ayenera kukala nazo ndi zimene sayenera kukala nazo. Kuti ayende moyenera, akuyenera kuyenda mopepukidwa, opanda katundu. Chifukwa chake adawalamula kuti asasenze katundu aliyense, asatenge kanthu pa ulendo, asatenge ndodo kapena tumbala pa ulendo, kapena kamba, kapena ndalama, chilichonse. Akale opepukidwa. Maziwa kuti olo inu ndi ine tikati tili pa ulendo kuyenda wapansi, ndiye upezeke kuti wanyamula katundu, sungayende mofulumira komanso patali, chifukwa katundu amene mwanyamula akulemera. Koma mukapezeka kuti mukuyenda wopanda katundu, ulendo wako umakala wa fast wofulumira, komanso munthu oyenda mtunda wautali chifukwa simulema msanga. Ndi zimene Ambuye Yesu analangiza atumwi aja powatuma. Yesu akufuna kuti anthu awa ayende mtunda wautali komanso mofulumira. Akufuna kuti azigwira ntchito yolalikira ufumu wake ndi maganizo asopano ndiponso opanda zomuleperetsa. Abale okondeka mwa Ambuye, inu ndine Ambuye Yesu nafenso akudalira ife tikale amitenga ake kufalitsa uthenga wa chikondi, uthenga wa mtendere, mtendere umene umasowa mdziko lino lapansi, chikondi chimene chikumasowa mdziko lino lapansi, ndi zoyipa zina zonse zimene zili ngati matenda. Ambuye Yesu akutituma kuti tikachiritse. Koma kuti izi ziteke, kuti izi ziyende bwino, tiyenera poyamba tisatenge katundu amene akutileperetsa kuti tisayende mopepukidwa. Tsono kwa inu ndi ine funzo ndikumati, inde ndine wotumidwa wake wa Ambuye pamene ndilili. Koma ndichani kwenikweni, ndi katundu wotani amene ine ndamusenza, amene amandileperetsa kuti ndisapepukidwe kumafalitsa uthenga wa Ambuye.
Jesus is calling us to live in simplicity so that we can reach out to the least, the last, and the lost of our world, the marginalized. And to do this, we have to let go of some things of ourselves which deter us, which hinder us from being true messengers of the gospel message. Mwina nikupezeka kuti ndikusunga katundu wa chidani mwa ine, mtima wozikonda, mtima wodelera anthu ena, ndi zina zimenezi kundilepheresa kuti ndikale wamitenga woyenera wa Ambuye Yesu. Inu ndine tikuyitanidwa kuchosa zonsezo kuti tikafalitse utenga wa Ambuye, utenga wa chikondi, utenga wa mtendere, utenga wa chimwemwe mopepukidwa. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera.